La carte c'est ça? La case Lorenzo ça? C'est la case Lorenzo. Voilà, nous on est là. Harry là, tranquille. Xavier, Annika a fait du constat. Le tour est encore allumé. C'est Philippe. Là, la case Philippe. Ah, ça fait mal à moi, oui. Tu m'as épée alors. À la Cargile, un petit morceau. À la Cargile. À la Cargile. Voilà, t'es plus rien, gars. Ça fait un bon petit jour, n'a plus. Ah, Loïc. Désolé, Loïc. Hein. Désolé pour nous. La hauteur, la tipole, la pierre. La tipole, la boule à rentrer. On est dans l'eau. Ça va, on est là. C'est un petit peu tôt pour bonner les arbres. Allez. C'est bien, de l'eau serrée. On a envie de pleurer. Nous, on n'a pas gagné rien sur mon doigt. On n'a pas gagné de l'eau, on n'a pas gagné rien. Voilà. C'est au Léon. Lara à l'intérieur tout. Installer tout latéral. Franchement, désolation. La colline est triste. Là, tu peux le voir là. Attends, mais arrive. Un moment. Oh. Bon, ça va quand mon parrain. Ouh là là, ça va quand mon parrain. Là, la boue. Un parrain de Laurent, tu es là comment? Un parrain? Hein? De Laurent, comment tu es là? Quoi? De Laurent, comment tu es là? Non, c'est pas toi. C'est mon parrain. Ma vue. Ah, il y a. Parrain, ben là, vraiment, le lit pas machin. Voilà, il sort dehors. Désolation. Aïe. Voilà, c'est la première fois nous. Ah, ben c'est on a vraiment un petit moment. La soeur qui vient aussi. On vient pas. On va vite pleurer. Vierge.
C'est bassin pigeon. C'est la lutte des eaux, les bouts de sol à l'intérieur. Non, franchement, c'est pareil, je sais pas. On n'a jamais vécu ça, nous, encore. Voilà. Le lac de cuisine. Vu que quand elle a vécu ça, ben elle n'a jamais vécu ça. Sérieux.